Anu, sè ka nyuting, Pak. Nomer sè bellunna kodhuk, nomer 26, ana' manja Bapak Midin Tambah Agung Tengnga. Nomerèpon bellun èpondhut. Nomer 2, 43, Gadis Bali, Slamet, Waru Barat. 31, nomer 31 A, Ratu Ebu Haji Topik. Pondhut. Nomer 31 A. Nomer 26, ana' manja, Bapak Nidin Tambah Agung Tengnga. Nomerèpon segera menghubungi Tanjuri. Sahabat pemirsa, orang kok. Anu, anu, kana, alhamdulillah. Para sadhâjâ, tante ka'dinto, panjhennengngan kabhâna istirahat di tempat amarghâ pantun bâdâ è KBC. Di lapangan tidak memadai, manabi kita aleppasa, jhâ' sampè' panjhennengngan kabhâna èpakelar, tetep. Oh, ya. Panjhennengngan è tempat jabut diri dua. Baik, ka'dinto. Jadi, tarètan, ini di warung. Ka'dinto acara èkabidi, dados sekedar ada sambutan dari sè molja Bapak Kepala Desa Telon Toraja, dengan sè molja Bapak Kalebun, ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, sayyidina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin. Yang saya hormati dan kaulâ amolja'aghi dhâteng seppo, dhâteng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, Abah Yanto, Bapak Kalebun Koto Karbuy, jhughân sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi Bapak Haji Abdurrahman, jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Bapak Mudin Koto Karbuy, jhughân sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi Bapak Haji Ahmad Bahri, Bapak Mahmud, tor dâ' sadhâjâna para bângaseppo pecinta sapi sono' sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi. Alhamdulillah, sèyang mangkèn dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi kalabân berkumpul bersama untuk meramaikan kontes sapi sono' sebagai budaya Madura sè mangkèn ka'dinto èlaksana'aghi, semoga èparèngè lancar sampè' selesai ka'dinto. Amin, amin, ya rabbal alamin. Tor saterrossèpon, sè bhâdhân kaulâ sanget amolja'aghi dâ' sadhâjâna para tan-tarètan. Perlu diketahui, ka'dinto sapè ampon kesepakatan akan dilepas dua kali. Du kalè èlepas, lastarè kesepakatan ghi' bhuru. Tor jhughân bhâdhân kaulâ atas nama tuan rumah Haji Mat Bahri sekeluarga, nyo'on pangapora sè sobung bâtessèpon beccè'an sadhâjâ. Tor saterrossèpon mator sakalangkong atas kakompakanèpon panjhennengngan sadhâjâ untuk menghadiri acara kontes sapi sono' è pagi mangkèn ka'dinto. Sè korang lebbi, sapè korang lebbi sekitar 50 ka'dinto. Ènyocola du kalè. Ngèrèng, ikuti secara seksama bân pagghun kompak sampè' akhèr acara dhâggi' ka'dinto. Mungkin saka'dinto karna hal ka'dinto ampon sèyang sambutan dâri bhâdhân kaulâ. Bân mator sakalangkong sadhâjâna è bingkèng ka'dinto. Karawitan napa? Surya Gemala. Siap. Sakalè tolong mator dâri bhâdhân kaulâ, kurang lebbi nyo'on pangapora sobung bâtessèpon. Akhirul kalam, ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngèrèng ka'dinto acara, judi kompetisi acara Islam. Pertama, Putri Syahrini selaku tuan rumah, Haji Mat Bahri, Bintang Madu Saiful Bahri, Kades Telon Toraja, Luna Maya, Bapak Munasir, Telon Toraja. Jhughân sè abâghi nomor sèttong, Bapak Dewi Sinta Wulandari, Kades Koto Karbuy, Putri Mahara, Bapak Sul, Bujur Timur, Anak Manja, Asam Bapak Nawin, Biro Timur, ya siap. Èngghi tangan, eh. Warna putih sè bentang. Napa? Surya. Putih babi. Haji Mat Bahri. Bocor Kerbui, Bapak Haryanto Waluyo. Alè' Saiful Bahri, Pak Kalebun Neko, Tolon Toraja, Sakalangkong Pangestona, Pangestona, Bona Imam Bahri, Faruk Hasan, Aneka Mak Bos Modal, Jhughân Pak Kalebun Neko, Bapak Tambi Sele, Sakalangkong Pangestona. Saiful Bahri, Kepala Desa Tolonto Raja Lina, saya Bapak Munasir. Tolonto, iya, ayo, iya. keluar dari garis. Hitung dua tello' dari Sinta Wulandari, Kades Gocok Rebbuy. Putri Manohara, Bapak Sol Bujur. Anak manja, Bapak Asam, Bapak Nalin, Dira Tampan. Ini yang ka'dinto bâdhi lepas dukala pertamana, ghi, langsung toron ta' lebbi nangkong. Jadi, para karekan dukala, ini acara biasa. Termasuk ka'dinto kita bersama pertama ini langsung toron. Jadi, ka dukala ini biasa. Langsung toron lagi langsung. Lagi pertama, ta' maju, kita langsung kita toron. Ini mohon kesadaran itu. Dan kita buat terus. Bukan siapa di empat orang lain. Janda tujuh kali Bapak Ruben persiapan. Harus jana ungu. Bapak Mas Wahid Kades Kader, Bintang Madura, Bapak Abdurrahman, sama dia.